top place in Brydain. It's not too bad, but da ni yn Heathrow Airport. Mae gas i byw o fi, ar y bond unwaith eto. A dwi'n trio organisio pob yn gael un set. Wel, mae'r beic yn cael ei glido i'r awyren yn saff. Ond be am Ems? Fel ydych chi'n gweld, dwi'n airport a dwi'n newydd cymdeithasol. Taith 8 awr o blaen Ems felly, o Lundan i Quebec, Canada. Bonjour! Dwi wedi cyrraedd Canada, lle maen nhw'n siarad Ffrangeg. Dwi eisiau cipio yma yn y Travelodge thing ma heno, a da ni'n mynd i trycio fyny Mont fory, mae tua 4 awr i ffwrdd. Mae jet lag wedi chwaraeitio fi, a mae plane reit o'ch ben fi wan, so dwi'n mynd i gweld! Reit, ma ni, da ni'n y car yn mynd i Quebec, a wedyn mynd i Mont Prynu bach o sweets, a maen nhw yn ridiculous o sour. Croeso i Mont Mae'n bwrw yma ddo, mae'n expectio bach o haul. Ond dyna ni, mae yna fi umbrella fi. Neis iawn, a dwi'n mynd i gyda'r track. Let's go. Dwi jyst i cyrraedd top, a mae actually ddim yn bwrw, so bach yn cheesed off with the umbrella all over efo fi, am ddim byd. Felly ffwrdd ag Ems, Gareth a Joe i weld beth sydd gan y trac i'w gynnig. Mae'n hanfodol i'r beicwyr gerdded y trac cyn yr ymarfer, mwyn cael gweld pa beryglon a rhwystrau sydd o'i blaenau. Mae'n slip yma. We've actually got to stop to get a break and get the track and do it in that point. Ond mor beth, mae'n ridiculous. Gan fod y cwrs yn un hir, rhaid dewis pa lwybr fydd y cyflyma. O drac cwp yn y byd i drac hollol wahanol. Beth bynnag maen nhw'n neud, di'r hogia methu peidio cystadlu yn erbyn ei gilydd. Dewch nôl i weld Ems yn cystadlu nghwp yn y byd, Mont Sainte. Oh, massive, o'n insane.